Profe, no pudo verlo, pero tenía muchas ganas. Vale, no pasa nada. Puedes ver las tres clases. Aún puedes ver la clase uno, clase 2 y clase 3, pero por no mucho tiempo. Normalmente vamos a retirarlas brevemente, entonces tienes poco tiempo para verlas, pero aún están disponibles todas las clases liberadas para usted. Vamos juntos, voy a ayudarte, pero mira la clase rápidamente, véasla.